Asmos Consulting Knowledge Factory. حابين تعرفوا شنو هذا ولا جبت لكم هنايا، دوك نعت لكم. Salut le rooftop, salut le rooftop, bienvenue chez la famille Asmos. La mascotte هذه رانا مع عمر. هايدا عمر هو اللي créa Asmos Consulting، ودوك تفهموا شنو parce que انا حاب هو يفهمكم parce que بزاف compliqué عليا Knowledge Factory. بالك فهمتوا. Alors ici on fait des jeux, on fait des jeux pour les adultes, on fait des jeux pour les entreprises. Ça c'est un jeu qui nous a pris 7500 heures à faire, 6 mois de travail, 8 collaborateurs. C'est un jeu 100% réalisé en Algérie. جزائريين ولادنا خوتنا اللي داروه, imprimé en Algérie, conçu en Algérie, designé en Algérie. Regardez, même ça on l'a imaginé, on l'a pensé. Voilà, ça se joue en 4, ça se joue en 4 équipes. Hop, et venez voir ici. Hop, on a. اسمح لي خوك جات مخلطة. Ah ouais. Arrêt de bus, plus 20 points. Moins 3 pour l'environnement après là, plus 6 avec des cartes, code là. Donc, فهمتوا spécialiste à la création تاع les jeux pour les sociétés, سما les équipes تاع les sociétés هذوك يكومونديو ال jeu ويتعلموا به. وال jeu هذا اللي شفناه هنايا هذا c'est plus un jeu de société pour tout le monde dehors هنا منا. زيد فهمنا شويه، تقفنا معاك. Ça c'est pour les lycéens et les collégiens. Mais هذا مثلا راح نديرو la gamme تاع Chef Rabah, un jeu de société pour l'apprentissage culinaire, pour les enfants, pour les adultes. C'est une responsabilité, et bien on va la partager. On va profiter du savoir-faire que l'on a du jeu, du savoir-faire de Chef Rabah, et ensemble on va constituer une gamme pour vous qui va servir pour accompagner vos soirées, vos après-midi, pour vous accompagner dans la cuisine et pour vous accompagner autour de la table en famille avec vos enfants. Et ça permet à tout le monde, ما الغاشي كاع يرفدوا الثقافة facilement تاع الكوزينة ملي يكونوا صغار كدا تاع تقدروا تيماجينيو. Mais هنا رانا نخدموا عليهم كدا les jeux وين عندك les ingrédients تاعك، les saveurs تاعك، عندك les combinaisons تاعك، عندك les plats، عندك les régions، عندك ceci cela كدا. وبالعقل plus تلعب ال jeu هذاك plus تزهى تضحك وش tester ال savoir تاعك وال savoir-faire تاعك même des fois في الكوزينة. Pour avoir la bonne santé. La bonne santé. Pour être heureux, important. Pour les liens renoués, très important année, ça c'est les jeux, ils font toujours ça. Et avoir un impact positif sur les autres. Et nous c'est tout ce qu'on veut. حنا حابين نأثروا إيجابيا على الحياة تاع الناس هنا في الجزائر. عمر ملي دخل الجزائر هو يدير هذا الشيء، أنا كيف كيف، ورانا هنايا ensemble نتاحدوا ونديروا عفسة شابة شابة. Donc حبينا نقول لكم باللي هاي لاحقة، ça va prendre quelques mois بدينا نخدموا، mais عن قريب تسمعوا ب les jeux تاع الشيف رابح مع Asmos، حاجة قوة خارقة للعادة غير جديدة كنتو تعرفونا. Mais avant de partir, on va aussi partager une passion qu'on a ensemble. Moi, j'aime bien faire pousser des bananes et lui, il aime les cuisiner. Allez, on y va. واليوم تعلموا عفسه بزاف بزاف. شفت باللي البنان هذا يطلع بزاف، من الناس يشوفوه يقول لك شنو هذا خضر كدا منا. وفات البنان اللي تشوفوه بزاف في الجزائر partout، des fois même في la cité، حنا عندنا تحت الدار في la cité كانوا شجر نايضين هكا ويخرج منهم هذاك تاع البنان، الناس يديروه هكذا ومن بعد ياكلوه، alors que ما عرفوش بلي c'est البنان macho. كاين plátano macho كيما يعيطوا له، surtout les latinos اللي يحبوه بزاف، mais partout dans le monde كاين البنان normal هذاك الحلو اللي تشريوه كاع partout اللي غلا حتى ولا هكذا، وكاين البنان macho plátano macho اللي ماشي حلو mais الداخل يقعد يبان لكم شغل خضار شغل كي تاكلوه هكذا. واحد يحكموه وفات يخدموه يقليوه يطيبوا به يدقدقوه، surtout في l'Afrique ثاني تحت l'Afrique subsaharienne يضربوه يدقدقوه bien يخلطوه مع بزاف حوايج، تقدر طيب به بزاف حوايج. وريناه لكم رمضان اللي فات، درناه friture هكذا، درناه مع un plat mexicain، ودوك نوريكم كيفاش. نجيبوه من عند عمر parce que عمر هو ال fournisseur تاعنا officiel تاع plátano macho. Oh là là طاح هذايا. يلا. Il y en a 6. اسمح لي خو. واحد، زوج، عندك هنايا ثلاثة، أربعة، أربعة. تقول رانا في زنزبار ولا في la Tanzanie خويا. Non mais était trop lourd هذا الشجره طيحها tellement الخير. شوف الله يبارك. عمر فهمنا هذه تولد خطره ومن بعد ça y est تقطعها شجره. Ah, terminé. Une fois que ça pousse, une fois qu'il y a le régime, on appelle ça un régime, eh ben c'est fini. L'arbre, il faut l'abattre. C'est Régime. Très consommateur d'eau, hein. C'est plein d'eau. Ça, il faut بزاف voir. الماء يلزم بزاف الماء باش يخرج bien هكا. آه، ومعمر ماء معمر معمر ماء. ريجيم معناتها عنقود بالجزائر. آه، الحمد لله. وكان تخليوه يولي تشيني ومن بعد يولي طري لداخل الحبه تولي تشينيه bien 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 وتولي تشينيه حامقه حامقه chaque fois plus تبدا تصفر مع تولي تشينيه وتولي داخل طايبه شويه وتقدر تدقدقها mais تلاصق بزاف اكثر من بنانه normal. تولي تلاصق كدا mais تقدر تخلط لها عفايس دير بها des cookies كدا حاجه شابه بزاف فيها l'acidité وفيها الحلاوه ناقصه مليحه بزاف اللي عندهم مرض السكر كدا ويحبوا البنان هكا. Sinon تقدر طيبها كي طيب تخرج حاجه واحده اخرى. تقدر تقطعهم رونديلات وديرهم تقليهم يولوا يقرمشوا ومن بعد دير لهم شويه تاع ملح كدا ديرهم مع العدس مع الروز كيما يديروهم بزاف يحطوهم في feijoada par exemple, plat national brésilien. بزاف حوايج يقول لك خدمه تاع شاف ساهل وكذا. Au fait, plaisir تاع الشاف و surtout نص الخدمه تاع الشاف دوكا surtout à l'international, c'est aller chercher ال produit, c'est تروح تحوس على ال produit. هنايا كاع la sève هنا كاع منا يجوز كاع البنه les vitamines العلم شو شو تقدر عليك هكذا. لازم تكونوا contact مع ال produit تعرفوا من بعد هذا impossible ترميه ولا كذا. القشرات تولي تحوس واش دير بها. D'ailleurs نوريكم عفسه تاع القشره تاع البنان واش ديروا بها. كي في رمضان نديروا هذوك الحوت داخل الورق تاع بنان نجو ندوهم منا ثاني. انا تحكمني السعاده على بالك comme un enfant dans un magasin de bonbons. شايف كي نتلاقى مع produit شباب كذا يقول لك ما كاش كذا منا. Faut chercher, cherche, tu trouves. في الجزائر partout. شاف لازم تروح دير الماسك تغطس تحت الماء تروح تطلع للجبل. هاي جايه تحت الماء جايه. تجيب هاي جايه تحت الماء وراي جايه ثاني تطلع للجبل تروح تجيب les champignons تاعك تروح من هنا تروح من هنا. لا لا باش ندوبلي هادو ils sont pas perdus اللي يطيحوا في الارض تقدر تستعملهم اللي عندهم الشجر تاع قارص. يشوفوها يقول لك بلي هذيك شغل ترمى شغل الناس لا داخل. ترماش لا لا شغل تلقاه mais عجب هذا القارص كي يطيح في الارض surtout مع وقت سخانه هكا ينشف. شو هذا نشف فهمني ومن بعد c'est bon تقدر تديه تغسلو دير بها infusion ترميه شويه مع لاتاي تاعك باش يعطي لها ال goût. تقدر تقطعو ثاني تخدم به صابون تقدر تخدم به بزاف حوايج. هذا donc يتريكيبيرا. هذا ما يترماش يتريكوبيرا. En plus, même الا تبورا في الارض الارض اللي تاكل القارص. Imaginez القارص اللي تمدو هذاك القارص لازم واحد يعرف القارص هذا خضر c'est القارص صفر قبل ما يولي صفر donc عنده goût spécial. وعندك القارص الاخضر تسمى citron vert اللي هي الليم اللي لازم يكون صغير ومدور وخضر bien comme il faut. كاين بزاف les citrons بزاف بزاف. حنا عندنا القارص والليم الليم ما عندناش بزاف mais كاين اللي بداو يزرعوه ان شاء الله نجيبوه عن قريب جويه زيرالدا وكذا حاجه شابه بزاف. الليم نخدموا به jus spécial ونخدموا به ثاني حوايج واحد اخرين مليح بزاف les ceviches مع الحوت اكثر من القارص الاصفر. Voiture noire 4 تاعي. Tous les jeux sont faits ici. Tous nos jeux, on les monte ici. Tu vois, là, on est en train de caler les barres. Ça, c'est un grand jeu qu'on est en train de faire devenir un petit jeu. Un petit plus jeu de société quoi. Ah. Boum, boum. Ça, c'est le jeu de cybersécurité que vous avez vu. Ça, c'est le jeu de la cybersécurité. Tu vois. Ça, là, on est en train de préparer la boîte. Même la boîte et tout. Ah, la boîte, hein. Cool. Voilà, ça c'est le jeu. Ça c'est le jeu, ça c'est le revers du jeu. Ça c'est un test, comment on va le jouer. Tu vois ici, il va y avoir un baromètre, là il y a différents éléments. Ça c'est des pièces, chaque pièce elle vient. Chaque Chaque pièce, elle vient à un endroit se positionner. Tu as ceux qui se. Comment dire? La compétition. Perfco. Voilà, ça c'est des cartes par exemple. Ça c'est des. Quand on construit des cartes. Voilà. شفت قلت لك تبع عمر الدهشه تفهم beaucoup de choses, découvrir beaucoup de choses. واش دوكا؟ C'est lui le dessinateur. L'un des meilleurs dessinateurs algériens. قرتوها يبان joueur تاع football يلعب غير تيكي تاكا المساغ راهم هاربين يعني شايف حوايج انا في l'informatique كدا منا طلقوهم برك يخدموا. يا الله la fortune. ربحت business خويا business من عند عمر ديرة شغل la roue de la fortune. راك شايف شو صار هنا؟ اسمع باش تكونوا على بالكم شغل دخلتوا la NASA هنايا باش تفهموا mais تاع l'esprit تبع نشدو وحده. Bon هذا تخدم الشركه ما نوريكمش الماركه تاعها. Voilà, compétences professionnelles transverse data scientist. Voilà, dictionnaire des compétences. C'est un dictionnaire des compétences. Les راهو en sorte de jeu pour un peu évaluer les compétences de l'entreprise. Exactement. Voilà, c'est un truc de fou. Et ça fait vraiment avancer le public. Ça, c'est pour les activités génératrices de revenus, pour des gens qui savent ni lire ni écrire, pour rendre autonomes nos agriculteurs, les gens qui travaillent dans la ruralité, parce qu'on a une responsabilité sociale. جابوا كيفاش؟ المخزنون، التوفير، توفير منا ثاني، mon marketing, ma marque. J'achète ma matière première. Je vois vraiment je vois كيفاش تمشي الحالة من الأول لل zéro. Ça fait plaisir. Allez, vidéo bientôt. Algérie qui avance. Bien sûr, un petit studio تاع audiovisuel ثاني هنايا. Tout est prêt avec un fond vert et tout. Des salles partout pour développer des jeux différents. هذا ثاني jeu أخرى. Road map. Video road like a map. ب l'anglais, بالعربية, بالفرنسي. فهمني؟ هاي الجزائر اللي نحبها نموت عليها، تنوض الصباح وتبدا تخدم. رانا عند اسموس، اتهلا. مازال بزاف شغل هذاك la poupée russe jeu داخل jeu داخل chambre داخل jeu داخل jeu دير كلش. J'adore votre leitmotiv. Thinking different build it durable. خمم حاجة مختلفة وكي تبنيها بنيها ما تخلاش. دايما دايما. الجزائر قادرة وحنا اللي راح نبنيوها. المساعة اللي نوضوا الصباح ويبداو يخدموا.